Say hi, say hi. Hi, tiba. Ate, di mo hi, Miguelo. Dili followers. Kaila ra pero dili followers. Natay dili follower dire. Kaya ba nga, balik ka 12 siya nga pang bata mo niya? Pandag ko na yun. Pandag ko na? Dagkong tao? May dos. May G's, ilok. May Jesus. May nom, nagaguna na niya? Yes, golf. Murag, wala naman lagi ni Sud. Kurot na. Salina na. Grabig panalangin mga higalaan, no? Sayo pa lang ganun sa kabuntagon. Gipukaw na ta sa itong pinakagwapo nga igsuon para i-show sa akin ang iningiyang makuha. Pagpamana, aw natin solusyon na ni. Kilaw. His name is vanity, crown of dust, promising kingdoms, but none we can trust. All the labor under the sun, chasing the wind when the day is done. Everything is First bite, Vietnamese ba? chasing in the air, building up in Ano ba magamit yung relo dito, dagat? Huwag may kumpas. Ha? May kumpas na rin, no? Katong may kumpas doon, hindi may bawal mo pila na kamitos yung mga madayo ba? Ang kulot! Talig kay, dapat sinawag relo. Balik na, tayo ano yun? Ito. Hindi ka naman dagat ng, kuhan, pusit. O, dahil lokal din. Pero di bugat. Ano, katso siya kay branded man. Igala, legit agawang kuya. Atong gi kilaw. Kay na si Chef Cook, Dexter. Let me die with the Philistines. If I fall, then let it shake the scene. Ilaw na po, men. Kinilaw nga, aral na miya ka dun eh. Sorry ay. Lami pa nis, nagtanaw, adyo sa scroll ha. Katigo po. Ano sa nag-scroll? Ibaw, ana na yung may scroll na yun. Pong niya, isang pong singkong niya, singkong niya. Darang halang guys. Ano ka niya? Oh, tao na yung training mo. Katong times 10. Kana mo, may budak, may budak. Try. Kana? Sabi siya ngayon. Ikaw, artista sa karon. Tao na, next na rin nakita ka si Bong eh. Toto, Meg. Samya. Samyu. Ano po yung pinakangangani? Pink? Pink na color? Ito doon. Oh, siguro ito kita ano? Dili, samya. Di mo to buldak. Bulldog mo to. Kami ko. Dilo pala gamay. Hilaw ba day? Okay na nga. Oh, grabe ya, oy. Andaman man. Hunat na, hunat. Jadi kay Clouds, Yahweh, hear me Gora ka sa now. lang. Let me die with the Philistines. If I fall, then let it shake the scene. If I breathe my final breath, make these pillars fill my chest. Let me die with the Philistines. If I go, then I go redeem. Break the walls, tear the lies for your name. Let these giants fall tonight. I was chosen, not golden, just molded by dust. Lying in my chest, but I traded for lust. Thought love was a